Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Bizde endi gaz bar. Bugünden başlap yerli sakinler evlerini gaznen isitecekler. Qırım haritasında gaznen temin etilgen daa bir köy peyda oldı. Sibir balığı Qırım suvlarında. Balıqlarnı mına böyle granulalardaki yemnen aşatalar. İç bir himikat yoq, er şey Rusiyede yapıla. Cumhuriyette qaç mersin müessisesi devlet destegini elde etti? İşke bayramğa azırlanğan kibi. Men balalarnı baqmağa, olarnı qayğıruv ve sevginen sarmağa sevem. Daimiy rubrikamızda ekim Zarema Fetayeva aqqında ikâye etemiz. Qırım ealisiniñ çerekke yaqın qısmı koronavirustan birinci sançını yaptırdı. Bu aqta operativ ştabnıñ ketişatında haber etildi. Rospotrebnadzor idaresiniñ malümatına köre, kovid ile bağlı vaziyet ep turğun degil, aşılama tezligini arttırmaq kerekmiz. Vaktsinirovano pervım etapom 454. Birinci etap aşısını 454 037 adam keçti, ekinci sançını ise 397 438 adam yaptırdı. Tezden Sputnik Layt vaktsinasınıñ bir yarım biñ dozası kelecek ve yaqın vaqıtta daa 2000 doza bekleymiz. Qırımğa endi kovid 19-dan ilâcnıñ 500 biñden ziyade dozası ketirildi. Bugün Sputnik Layt vaktsinasınıñ daa bir yarım biñ dozası ketirilüvi beklenile. Cumhuriyette 339 ilâc boyunca yetişmemezlik duyula. Sergey Aksönov bu meseleni oktâbrniñ birinece çezmege avale etti. Как я и обещал, значит, на сегодняшний день. İmtiyazlı ilâclar temin etilüvinen bağlı sualler boyunca men söz bergenim kibi, tolu şekilde reviziya keçirildi. Serbest satıluvda olar barmı, yoqmı, er bir ilâc boyunca Krımfarmatsiya anbarlarında yedek olmalı. Digerli tek birinci oktâbrgece olmaz. Qarasuvbazar rayonınıñ Yabloçnoye köyüne tabiy gaz kelip yetti. 90 ev adım-adım gazğa qoşulacaq, aman-aman 200 yerli sakin odun ve kömür azırlamaq aqqında unutacaqlar. Alime Mustafayevanıñ levhası bu aqta. Ura! Niayet bizge gaz kelip yetti! Yunusovlar ailesinde aqiqiy bayram. Endi olarnıñ evine çoq beklenilgen tabiy gaz kelip yetti. Ждали мы, конечно, его давно. Bu künni biz çoqtan bekledik, amma tez yaptılar, biz pek quvanamız. Endi qışta odun ve kömür yaqmaq kerek olmaz, bayağı yengilce olur. Bizde kiçik balalarımız da bar. Qoranta başı endi qışqa azırlağan kömür ve odunnı ne yapacağı aqta qarar aldı. Дров у нас немного осталось, где-то пол. Biraz odunımız qaldı, yarım maşina qadar, ocaqta aş pişirecemiz. Kömürimiz ise pek az qaldı, qaynanama alıp keterim. Bugün Alla Novoseltseva da quvanç ile musafirlerni qarşılay. Bütün ömür böyle bahşış aqqında arz ettim, dey. Я благодарна всем. Men episi reberlerge, bizim qasevetimizni çekkenlerge teşekkür bildirem, sağ oluñız. Bunı qaç vaqıt beklediñiz? Çoq bekledim. Men endi 82 yaşımda, endi gaznı kördim. Köyde 90 ev bar, olarnı adım-adım gazğa qoraycaqlar. Endi odun ve kömür azırlamaq kerek degil. Bugünden başlap yerli sakinler evlerini gaznen isitecekler. Bu em paralarnı, em vaqıtnı iqtisat etecek. Yılnıñ soñunace Qarasuvbazar rayonınıñ daa bir köyü gaznen temin etilecek. Планируется еще Yılnıñ soñunace bu mesken noqtalarda işlerni yekünlemege planlaştıramız. Bu Qarasuvbazar rayonınıñ Qaraçöl köyü. Şunıñ içün programma kete, iş alıp barıla, buña maliye ayırıla. 2025 senegece cumhuriyetimizde mesken noqtalarnıñ 80 fayızından ziyadesini gaznen temin etmege niyetleneler. Шли очень долго. Bu işnen çoq vaqıt oğraştıq ve elbette Rusiye Federatsiyası kelgen soñ iş qıbırdap başladı ve biz köremiz ki, bugünki künde er afta Qırımnıñ bir de bir rayonında mavı yaqarlıq yaqıla. Bugün böyle bayram Yabloçnoye köyünde. Gaz keçirdiler, endi Yabloçnoye köyüniñ sakinleri yollar tamir etilüvini bekleyler. Çünki rusiyeli Qırımda bu ve onlarca diger köylerde müsbet deñişmeler körünmekte. Alime Mustafayeva, Said Velilâyev, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Bugün İçki rayonınıñ Çerkez Tobay köyünde sportiv meydan açıldı. Onı 2 ay devamında qurdılar. Federal bücetten 3 milliondan ziyade ruble ayırılğan edi. Yañı kompleks basketbol, voleybol ve futbol kibi rağbetli sport çeşitlerini birleştirdi. Sabina Diniyeva devam ete. 14 yaşlı Akim Acalimovnıñ 13 altın medali bar. O, adaptiv karate boyunca cumhuriy ve bütünrusiye yarışlarınıñ ğalibidir. Bugün o ve İçki rayonınıñ Çerkez Tobay köyünde yaşağan adamlar içün aqiqiy bayram. Bu yerde zemaneviy sportiv meydan açıla. Men sportiv meydanlarnı sevem. Bizde Çerkez Tobay köyünde mında yaqın yerde sport meydanı bar. Biz dostlarımıznen ayaq maşinalarda bu yerge kelemiz. Endi ise mektepte de peyda oldı. Çerkez Tobay köyüniñ orta mektebi territoriyasında sportiv meydannı tek eki ay evelsi qurıp bitirdiler. Endi beden terbiyesi dersleri biraz meraqlıca olur. Basketbol, voleybol ve futbol oyunları içün şarait yaratıldı. Mekteplilerden ğayrı, istegen er bir adam bu yerge kelip, sportnen oğraşa bile. Köyde biñge yaqın adam yaşay, mektepte ise 270 bala oquy. Em büyükler, em kenceler, er kes meydan açıluvını bekledi. Bu stadion Tasil adlı milliy leyha çerçivesinde açıldı. Onıñ fiyatı 3 million 237 biñ 700 ruble. Yani bu qıymetli qurucılıqtır, amma o maliye ceetten paalı degil de yüreklerimiz içün, bizim balalarımıznıñ yürekleri içün qıymetli şeydir. Köylüler eminler, bu meydan yaş nesilge faal yaşayış tarzını alıp barmağa ve sportnen oğraşmağa siltem berer. Ocalar kollektivi de, köy şurasınıñ yolbaşçısı da olarğa zemaneviy sportiv meydan qurmağa rica ettiler. Demek, bu meydan oquv yılı arfesinde mektep kollektivine, birinci nevbette talebelerge bahşış oldı. Yılnıñ soñunace İçki rayonında daa beş sportiv meydan açılacaq. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün, İçki rayonı. Qırım şeerlerinde ve köylerinde mektepler modernizatsiyası kete. Binalarnıñ binalarnıñ betleri ve damları tamir etile, aşhaneler donatıla, isitüv sistemaları deñiştirile ve kitaplar fondu toldurıla. Bu işke cumhuriy ve federal akimiyet qol tuta. Программа президента. Rusiye Federatsiyası boyunca 1500 mektep kelecek sene maliye elde etmek kerek. Bu ekspertizadan keçken vesiqaları olğan müessiseler. Bizde bir sıra mektepniñ böyle ekspertizası bar. Bu yönelişke tahminen 100 mektep kire. Bu pek yahşı. 2026 senegece cumhuriyetimizde 8,5 biñ talebe içün daa 11 mektep açmağa planlaştıralar. Endi bu sene sentâbrniñ birinde Bağçasaray rayonınıñ Küçük Aşlav köyünde 250 balanı sığdırğan mektep öz qapularını açacaq. Mektep Tasil adlı milliy leyhası boyunca quruldı. S yanvarя Yanvarniñ birinden Aqmescit rayonınıñ Şumhay köyünde mektep açılacaq. Bu 800 yerlik mektep. O, federal maqsatlı programma boyunca quruldı. 2022 sene dekabr ayında Terek Eli köyünde 710 yerlik mektep açılacaq. O, Tasil milliy leyhası boyunca tiklenile. Parkovkalar, yollar, yarıqlanuv, yañı oyun ve sportiv meydanları 55 million ruble bu sene Bağçasaray şeerinde azbarlar ve parklar abadanlaştırıluvına ayırılğan edi. Tış hızmetçi öz işini nasıl becerdi ve yerli sakinler er şeynen memnünlermi yoqmı cevaplarını Akime Seydametova bile. Bu yerde olmağan şey yoq. Bayırçıqlar, salıncılıqlar, sportiv trenajörlar, karuseller ve kenceler içün qum obaları. Bağçasarayda Mira soqağınıñ sakinleri deñişmelerge quvanıp toymaylar. Bizde şimdi elbet, evelkisine köre pek yahşı meydanımız bar. Evel biz balalarımıznı azbarğa çıqarıp olamaydıq, çünki er yer qazılğan edi. Şimdi ise er şey pek yahşı balalar içün trenajörlar, andan balalar tüşmeyler, em bayırçıq, em salıncıqlar. Frunze soqağında da azbarnıñ körünişi deñişti. Evelleri bu yerde tap sovetler devrinden qalğan meydan bar edi ve o balalar içün havflı edi. Bu SSRden qalğan mirastır, er şey bozuq edi. Toz, tufan, kir. Endi elbet bu yer balalar içün iç olmadım havfsız. Bir qaç salıncaq bar. Endi Mira, Frunze ve Sovetskaya soqaqlarını ibret olaraq köstermek mümkün. Amma azbarlarnıñ abadanlaştırıluvı büyük işniñ tek bir qısmıdır. Bugünki künde Kursantlar skverini tolu şekilde abadanlaştırıp yekünlediler. İş becerilgen soñ añladıq ki, yeşil ösümlikler yetişmey. Endi kelecek afta cemaat toplanğan yerlerde gidroeküv boyunca kontrakt tizecemiz. Küzniñ ortalarında bu yerler endi yem-yeşil olur. Azbarlarnıñ kapital tamiratı mart ayında başlandı ve iyül ayınıñ soñunace 95 fayızğa yekünlendi. Umumen alğanda, episi qaydlar iş çerçivesinde, bir yerde deñiştirmek, başqa yerde qoşmaq, daa kimer yerlerde tehnologiya riayet etilüvi. Akimiyet grajdanlarnıñ episi muracaatlarına sesleneler ve böyle iş devam ete. Aqyamdaki sene iyülniñ soñunda episi qurucılıq-montaj işleri yekünlendi. Mına bu azbarda endi yerli sakinlerniñ ricaları boyunca leyhanı deñiştirdiler. Ve bu yerde söz bergenimizden tek çoqluq bakını deñiştirmek qaldı. Bugün memuriyet yolbaşçısı eki ay devamında bak sakinler köstergen yerge köçürilecegi aqta söz berdi. Moskva akimiyeti ve Qırım Cumhuriyetiniñ Nazirler Şurası arasındaki añlaşma boyunca Bağçasarayda keçirilgen işlerge yaqın 55 million ruble ayırılğan edi. Kelecek sene Bağçasarayda daa dört soqaq tamir etecek, Mira, Sovetskaya, Stroitelnaya ve Frunze. Akime Seydametova, Akim Bekirov, Millet içün, Bağçasaray. Almanlar yarımadadan sürgün etilüvden 80 yıl keçti. Qurbanlar hatırasına çiçekler qoyuluvı merasimi Aqmescitte keçti. Segodnâ v Respublike Krım. Bugün Qırım Cumhuriyetinde episi milletler öz aq-uquqlarını ve menfaatlarını amelge keçirilmeleri içün şarait yaratıldı ve elbet Trudarmiya olğanlar episi sovet nemseleri Ulu Vatan cenki iştirakçileri dep tanıldı. Öz emegi, öz sağlığı, öz canlarınen olar faşist Almaniyanı yeñmekke isse qoştılar. Umumen Ulu Vatan cenki seneleri Qırımdan 60 biñden ziyade nemse sürgün etilgen edi. Net takoy tragedii bolee. Bundan da ziyade facia yoq. Suv basuvlar bar, yanğınlar, ne olsa olsun, amma milliy alâmet boyunca bütün halqnı sürgün etmek, bu genotsid sayıla. Qırım nemseleri sürgün etilüvi yarımadanıñ tarihında qara saifedir. Esli v istorii mı eto ne sohranim. Eger biz bunı tarihta saqlap olmasaq, bunı balalarımızğa añlatıp olamamız. Böyle facia tekrarlanmasına yol bermek mümkün degil. Sürgünlik, emek ordusı, mahsus yerleşme, bu üç tarihiy qaza memleketimniñ alman ealisiniñ yaşayışını temelden deñiştirdi. Qırımdan almanlar sürgün etilüviniñ 80 yıllığına bağışlanğan levhamızda o deşetli vaqialar aqqında ikâye etemiz. Mevzunı Akime Seydametova devam ete. Ağa-qardaş Violeta ve Arvid Fogel eski fotolarnı baqalar. Balalıq, gençlik, pişkinlik devirleri. Hatırlarında ömürniñ çeşit parçaları canlana. Bir qaç danesi balalıqtan eslerinde qaldı. Bu 1941 sene avgust ayınıñ 18 künü, o vaqıt Qırımdan almanlar sürgün etilgen edi. Bu facia aileniñ yaşayışını Eski Qırımğa böldi, bundan evel ve bundan soñ. O vaqıt beş yaşlı Violeta Fogel öz Roza tizesinde musafirlikte edi. Kanikulı bolşiye. Tatil devam ete edi. O meni er yıl öz evine ala edi. 41 senede de alğan edi. O vaqıt cenk başlandı ve tez-tez almanlarnı sürgün etip başladılar. Meni atta ana-babama qaytarmadılar. Ve böyle etip men tizemnen Qazahstanğa tüştim. Ağlavlarnı, közyaşları ve bağıruvlarnı hatırlayım. Er şeyni yahşı hatırlamayım, men beş yaşlı bala edim. Amma ne yerde yaşağanımıznı, Krasnıy adlı sovhozda kvartiramız nasıl olğanını yahşı bilem. Kiçik oğlan qardaşı Arvid Fogel eki yaşlı bala olğanda ana-babasınen beraber Krasnoyarsk tarafta Abakan şeerinde sürgün etildiler. Onıñ esinde tek bir qaç hatırlav qaldı, vagonlar, ağırtı ve közyaşlar. Tam железнодорожный vokzal. Anda Abakanğa yaqın demiryol vokzalı bar edi, ve biz anda bir mağazda yaşay edik. Anda bitler çapqalağanı aqlımda. Babam mazallı, yüksek boylu adam edi, men ise üç yaşlı bala. Qoranta azaları tek altı yıldan soñ Moskva şeerinde bir-birlerine qavuşıp oldılar. Qırımğa qaytqan soñ ise olarğa daa çoq vaqıt qıyış baqqanlar ve aşalağanlar oldı. Atta ana taraftan doğmuş bitta ve qartbabaları rus milletten torunlarını faşist balaları dep saya ediler. Amma bir şeyge baqmadan bu balalar nemse medeniyetine sevgilerini saqlap oldılar. Violeta Fogel er vaqıt ecdatlarnıñ medeniyetinen meraqlana edi. Genrih Geyneniñ eserinden satırlarnı alâ da hatırlay. Saqta Fogel ağa-qardaşlardan ğayrı sağ qalğan ve başlarından sürgünlik keçirgen nemseler yoq. Olar episi millet vekillerinen dost-muabbet yaşamağa tırışalar. Violeta Fogel çoq vaqıttan berli çeşit tillerni ögrene. Olarnıñ arasında qırımtatar tili de bar. Meraqlı subetten soñ o bizni böyle sözlernen ozğardı. Çoq sağ ol, sağlıqnen barıñız. Qırım almanlarınıñ duyğuları ve qasevetleri Qırımnıñ diger milletleri tarihına yaqındır. Violeta Fogelniñ qorantasında eminler, er kesnen dost olıp yaşamaq kerek, amma tuvğan tamırlarnı unutmaq mümkün degil. Akime Seydametova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Saq şeeri. Qırımda bıltır 132 tonna mersin ve 12 tonna forel mahsulatını östürdiler. Sekiz müessise devletten destek elde ettiler. Balıq hocalıq saasınıñ inkişafı adlı programma çerçivesinde 32 milliondan ziyade ruble masraf etildi. Cumhuriyet içün nou-hau olğan agroturizm de ket-kete rağbetli ola. Davut Çakalov Qırım suvlarında şimaliy balıq yaşağanı aqqında levha azırladı. Mersin Rusiyede er vaqıt eñ lezetli ziyafet sayıla edi. Onı çarlar sofrafına bere ediler. 2017 seneden berli bu balıqnı şimaliy Qırımda asraylar. Keçken sene biz tahminen 80 tonna balıq östürdik. Bu sene 100 tonnağa niyetimiz bar. Mahsulatnıñ 80 fayızı memleketimizniñ qıta qısmına yollanıla. Bu esasen Moskva ve Moskva vilâyeti. Bu yerde eki çeşit mersin balığı baqıla. Balıqlarnı mına böyle granulalardaki yemnen aşatalar. İç bir himikat yoq, er şey Rusiyede yapıla. Bu yerde 20 basseyn bar, skvajinadan aqıp kelgen artezian suvda meşur Qırım osetr balıqları yalday. Balıq içün havuzlar alman tehnologiyası boyunca brezent ve ağaçtan quruldı. Aerator şadırvanlar suvğa kislorod qoşalar ve böyle agregat 60 dane. Bular episi subsidiya paralarına satın alındı. Qaysı büyükçe olğanını baqamız. Bizge misal olaraq 2-3 kilolığı kerek. Mına böyle etip saylaymız. Bu yöneliş ilerilevine keçken sene cumhuriyet bücetinden balıq hocalığı saasınıñ inkişafı adlı programma çerçivesinde 32 milliondan ziyade ruble ayırılğan edi. O zaman 8 müessise subsidiya paralarını elde etti. Bugün bu hocalıqqa baqıp, yaqın vaqıtta eñ yahşı agroturistik müessise olaraq Gran-pri elde ete bilgenini añlaymız. Bugün agroturizm esasen kiçik ferma hocalıqlarına esaslana. Olar qaşqaval pişireler, ayvan baqalar ve böyle etip adamlarnı celp eteler. Keçken sene devamında Qırımda 132 tonna mersin ve 12 tonna forel mahsulatını östürdiler. Davut Çahalov ve Artur Çalıy, Millet içün, Canköy rayonı. Eñ kiçiklerge yardım etmek. Zarema Fetayeva Aqmescitteki bala hastahanesinde endokrinologiya bölüginiñ palatalar emşiresi olıp çalışa. Küçük hastalar onı seveler, oña öz resimlerini bağışlaylar, şiirler oquylar. Bugün biz bu alicenap zenaat aqqında tarif etecemiz. Levhamıznı seyir etiñiz. İşke azırlanuv bayramğa azırlıqqa oşay. Er saba emşire Zarema Fetayeva kiçik hastalarına aşıqa. Balalıqtan Korney Çukovskiy Aybolit masalını seve edi. Ayvanlarnı şokolad ve Gogol-mogolden tedaviylegen dohtor kibi Zarema Fetayeva tak balalıq çağında qoqla ve diger oyuncıqlarını baqa edi. Tap o zaman ömürini tibiyetten bağlamağa qarar aldı. Mne nravitsya. Men balalarnı baqmağa, olarnı qayğıruv ve sevginen sarmağa sevem. Beyaz halat sanki periniñ kiyimleridir. Urba bilgini mütehassısnı aqiqiy tılsımcığa çevire. Kiçik hastalar onı seveler, öz resimlerini bağışlaylar, şiirler oquylar. Zarema Fetayeva bala şeer hastahanesiniñ bölüginde çalışa. Bu yerge şeker hastalığından azap çekken ve qalqan bezi hastalıqları olğan balalarnı yatqızalar. Umumen bölükte 30 koyka yeri bar. Bu yerde balalarğa doğğan kününden çağına yetkence yardım eteler. Здесь нужно Bu yerde er bir balağa ayrı yanaşuv, ruhiyatçı olmaq kerek. Birisi tek yahşılıqnen, ohşavnen til añlay, başqasına biraz qattıca aytmaq kerek. Er şey farqlı ola, amma balalar bizni añlaylar. Er yerde olğanı kibi tibiycilerniñ işine koronavirus tesir etti. Maskalar, qolçaqlar, antiseptikler ve sanitar çarelerge ziyadece diqqat ayırıluvı bu hastahanesiniñ esas qaideleridir. У нас дети поступают уже Bizge kelgen balalar endi kovid aqqında vesiqalarını alıp keleler. Bu plan boyunca iş. Kimerde acele allar da ola, amma biz er kesni kovidke teşkeremiz. Elbet, işimiz de bu yönelişte biraz deñişti. Onıñ imayesi altında kiçik hastalar çoq ve olarnıñ er birine ayrıca yanaşmaq kerek. Fetayevler qorantasında adamlarnı tedaviylemek bu aileniñ işidir. Endi bugün Zarema hanımnıñ oğlu anasınıñ izinden kete. Şimdilik o Qırım tibbiy kolleciniñ studentidir. Akime Sedametova, Sevilya Memetova ve Vitaliy Golubev Millet içün. Bugün Millet telekanalında Tak ili inaçe adlı tok-şou canlı bağda ekspertlernen beraber biz Qırımda yüz bergen suv basuvlarını muzakere etermiz. Ğayrıdan tiklenüv ve zarar körgenlerge tazminatlar berilüvine qaç milliard masraf etilecek ve eñ esası, tabiat felâketiniñ aqibetlerini nasıl etip eksiltmek? Bu ve diger suallerge cevaplarnı Tak ili inaçe adlı tok-şoumızda taparsız. Bugün aqşam saat sekizde Millet telekanalı ve Vatan sedası radiosınıñ efirinde qaçırmañız. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı da qaçırmañız.